pada minggu yang lalu kami telah memperkatakan tentang sampai mana kan itu? Ada yang ingat? Muka surat? Surat berapa? Surat 4. Okey, surat 4 ah. Baris yang keberapa tu? Baris yang ke-21. Apa bunyinya? Dan lagi. Okey. Belum trigger ya. Dan okey. Kita baca daripada anu. Dan lagi pula, kalau daripada garisan itu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kalau daripada garisan itu 7 daripada bawah tu. Baik. Sini beritahunya, dan lagi pula bahawa ada ia, so ada yang dapat dibaca kalau kamu mau senang, dan bahawa ia perempuan yang beranak lagi pengasih akan suaminya. Jadi ia adalah merupakan seorang perempuannya yang memang ia ni yang tadi banyak anak, yang banyak anak, dan juga pengasih akan suaminya. Walaupun ia belum kahwin, tetapi perkara itu ia dapat lihat daripada kaum adik-beradiknya, kaum kerabatnya. Okay. Jadi maknanya kalau sekiranya ia punya anak itu memang bagus, memang pada kebiasaannya sifatnya pun akan bagus juga. Sebab didikan daripada rumah itu, kalau sekiranya anu takkan seorang saja, maknanya ia akan kandung kesemuanya, kebiasaannya. Macamlah kita ni misalnya laki bini kan, kebiasaannya apa yang dimakan oleh bini itu ia tak juga dimakan oleh laki. Apa yang dimakan oleh laki ia tak dimakan oleh bini. Kebiasaannya. Sebab tu kalau ada penyakit pun sama juga penyakitnya tu. So benda sama yang dimakan kan? Itu memang ia punya lumrahnya sudah tu di sana. Kemudian dan ketahui akan yang demikian itu dengan segala kerabatnya, macam saya beritahu tadi. Dan lagi ia yang mempunyai bangsa kepada ulama ataupun sulahat. Maknanya kalau sekiranya ia itu memang anak orang yang baik-baik, terutamanya yang orang-orang yang saleh, orang-orang yang alim, maka itu adalah lebih baik sunat hukumnya. Kemudian, dan makruh berkahwin dengan anak zina, ataupun anak yang dipungut, atau tiada tahu akan bapanya. Yang dipungut ataupun yang anda tahu sebenarnya ia punya keturunan bapanya ini macam mana, ataupun yang anak orang fasik, ataupun bid'ah, ahli bid'ah. Ahli bid'ah ini maksudnya yang bid'ah dalalah lah, yang sesatnya. Bid'ah itu ada yang hasanah, tapi yang dimaksudkan sini ni adalah bid'ah dalalah, yang memang sesatlah. Ini. Okey. Kalau di sini ni maknanya makruh bagi yang indah tahu keturunannya. Sebab kadang-kadang ditakuti terjadi sesuatu yang tidak diingini. Sebagaimana apa yang terjadi
Baik, ini sambung. Jadi makro hukumnya kalau sekalian berkahwin dengan seorang yang dah tahu jalur keturunannya macam mana, okay. Sebab ditakuti perkahwinan ini berlaku macam yang berlaku pada ada tergempar sebelum ini masa di Malaysia ada seorang peguam syariah tu yang mendedahkannya apabila ada seorang ada satu pasangan lah suami isteri. Jadi diorang ini sebenarnya sudah berkahwin. Diorang berkenalan ini semasa diorang masih lagi belajar menuntut di universiti. Kurang dalam 3 tahun cuma tu. Kemudian memang sudah diorang rancangnya keluar daripada universiti itunya diorang akan kahwin. Dan memang diorang kahwin lepas sana tu, lepas keluar dari universiti itu selama 2 tahun sudah mendirikan rumah tangga sehingga melahirkan anak lah. Seorang anak. Jadi masa diorang ini kahwin, okay, yang mengawinkan ketika itu bagi bini-bini ini walinya abangnya yang sulung, bapaknya meninggal sudah. Okay. Kemudian yang laki-laki ini pun beritahunya bahwa memang bapaknya pun sama juga meninggal sudahnya. Okay. Kemudian pada pada hari yang tidak disangka-sangka berceritalah mamanya mertuanya di bini ini ia bercerita sama mertuanya Pak. Artinya mama laki-laki itu lah tuan. Jadi bila bercerita ia beritahunya sebenarnya dulu ia tu pernah kahwinnya secara bersembunyi-sembunyi di Thailand. Okay. Kemudian setelah menjalani kehidupan sehingga melahirkan seorang anak lelaki. Selepas itu diorang bercerai. Pak. Jadi setelah itu bininya ini tadi, bini yang pasangan tadi ini, ia pun macam merasa ingin tahu kan. Ada gambarnya kan ya. Gambaran inilah mudah mertua lakinya inilah. Jadi sudah tu dikeluarkannya. Jadi ia terkejut disebabkan nama mama bapa mertuanya tu mula bapa mertua sama dengan nama bapanya. Diceknya lagi ia punya IC sama juga. Nombor IC pun sama, pasport pun sama juga. Akhirnya baru dia tahu yang sebenarnya yang dikawininya itu adalah abang kandungnya, Pak. Abang kandungnya. Terus dia berlari, okay, ketika itu balik ke rumah keluarganya, arah mamanya, okay, diceritakannya lah. Lakinya pun masa itu sampai selepas sejam lah lebih kurang baru dia sampai sana. Pasalnya dia pun ingat mati kan ada apa-apanya bininya ni kan. Bila sudah sampai di rumah, cerita ini habislah hujan terjadinya. Berlinangan air mata lah. Sebab diketahui rupanya yang dikatakan mertuanya ni dan juga bapa laki-laki ni adalah orang yang sama. Bapa kandung. Satu bapa, lain mama. Okay. Jadi itu yang terjadi. Akhirnya terpaksa dipisahkan tu. Ini dapat dianukan tu. Sebabnya memang tidak dibenarkan dalam syarak. Perlu dipisahkan. Cara adalah farak antara keduanya. Itu yang ditakuti ni. Orang Ketani pun ada juga sebenarnya. Orang Brunei. Yang kahwin bila keluar negeri kahwinnya mungkin lepas itu tinggalkannya Allah alam ceraikannya kan tinggalkan baru saja kan pasti. Tiba-tiba ada suatu ketika masa minum di suatu tempat ada anak muda tu menegurkan ke dia. Allah alam yang saya rasa ni yang lurus pelangnya. Jadi tanyakannya
anunya, mungkin apa kabar kita kan, apa semua itu kan. Jadi tanyakannya nya, siapa kan kawannya? Tapi anaknya mengenali bapaknya tahu. Anak kita juga, apa ini anak kita berinya, yang arah dia anunya di luar negeri lah, bukan di sini lah. Ya kawin itu sama macam di mana di Indonesia kan, di mana kan semua itu lah. Jadi anaknya itu mengklaim bahwa kita sebenarnya bapak punya. Tapi saya akan oleh Indano, yang baru tu anu lah. Okay. Jadi itu yang dikhawatiri. Kalau macam kita ni barangkali sini ada juga kes-kes yang orang yang kawin secara sembunyi ni lari di Thailand kan. Kalau macam di Malaysia itu lebih anu lah, so ia hampir dengan sempadan diorang. Okey. Jadi kalau macam ikut kita ni tu terpaksa ia nikah lagi semula di sini tu. Kalau ikut dalam anunya diakadkan lagi semula lah. Selalunya jarang pernah berindosa Allah dalam masalah yang saya tahu. Itu bahasa menikahkan semula, didaftarkan semula perkahwinan itu di sini dan diakadkan semula lah, kebiasaannya semua tu. Okey. Jadi itu yang paling anu tu. Kalau di anu tu macam ada lagi sediakan package-package-nya tu Kalau macam di orang yang mengawinkan di Thailand tu ada apa package-package-nya bang. Yang kita kan mau berapa harinya? 3 hari saja kanya atau seminggu kanya taruh bulan madu kanya ada sediakan dia punya package. Hotelnya, teruslah nikahnya buat itu. Ada berapa ribu semua itulah. So jadi kalau jangan kita buat lah yang semua itu yang elakkan daripada berlakunya. Okey. Kemudian lagi dan lagi sunat bahawa ada perempuan atunya tiada karabah yang hampir. Okey. Bukan kerabat yang hampir. Maksudnya bukan kaum kerabat yang hampir. Biasanya kaum kerabat tadi dibagi adalah seluruhnya paling hampir tadi siapa? Sepupu. Hampir dengan kalian darah bah. Sepupu kan? Sepupu. Sebab apa? Kalau mengikut yang dulu sebahagiannya mengatakan bahawa kerananya dhaif syahwat. Ia akan membawa kepada dhaifnya syahwat. Sudah malam berjumpa. Okay. Ia bukan lagi macam mana, macam di beradik sudah bah. Mana aku bano dari kuliah kawan ni. Macam adikku sudah ni macam manunya. Jadi itu membawa kepada dhaifnya syahwat. Dan bila dhaif syahwat itunya, ia akan memberi implikasi kepada anaknya dhaif pula. Tu sana ada begitu kan? Dan datang anaknya dhaif pula. Disebabkan oleh yang ada berapa anak tu, maknanya anak tu memang ada juga, ada pengaruh juga sebenarnya juga. Kita ni malam pertama tu kan, hubungan antara suami isteri tu ada ia punya anak tu memang mempengaruhi juga sebenarnya untuk kekuatan dan kesihatan mental anak. Fizikalnya pun sama juga lah. Wallahu alam. Kalau mengikut biasanya kalau macam dari kedokteran kebiasaannya ini antara ia punya alasan je lah, yang lain Kalau yang kahwin sesama yang satu talian darah ini macam ada ia punya biasanya kalau ada penyakit-penyakit yang jenis berjangkitnya, ia akan mewarisi benda tu dan akan lebih banyak ia punya potensi untuk terjadi penyakit itu arah anak-anaknya lebih besar. Kalau begitu itulah. Okey, tapi yang ini pun sebenarnya indah pelang ada secara secara yang tadi bukti yang pasti. Okey. Sebab Nabi sendiri bernikah dengan Fatimah Zainab binti Jahsy, sepupunya tu. Nabi sendiri kahwin dengan sepupunya. Sebab tu ada yang bukan indah memang ia halal, dah diharapkan tu nikah sepupu kan. Cuma ada sebagian mengatakan atulanya mengikut dari keturunan cuma ni. Tapi mungkin sebenarnya benda tu kalau walaupun dia sepupu, sekiranya ia berada jauh misalnya, ia di negeri lain lah. Okey. Di negeri sini. Mana jarang berjumpa betul. Jadi itu mungkin ada masalah lah. Dari segi ini mungkin yang hampir yang kita terlampau sudah rapat sudah. Mungkin itulah barangkali yang tapi selalunya kalau rapat-rapat ini jarang peluang dan pakai. Selalunya makin rapat ini makin terpakai peluang selalunya.
selalunya. Ikut anulah boleh. Kalau macam orang yang macam belajar luar negeri, sebabnya belajar online kan dilihat tadi banyak ya juganya nya. Ini yang biasanya jadi lawat tuju akhirnya. Anu yang macam dia berapa punya dia handsome tu jadinya nya. Kebiasaannya cuma itulah. Kalau luar negeri tu selalunya. Okey. Kemudian okay. Dan datang anaknya dhaif pula melainkan kerana maslahat. Melainkannya kalau dalam buku ni lah. Melainkan ia kawinnya bubuatunya kerana maslahat. Maksudnya kerana satu kebaikan. Seperti kerana apa tu? Kerana menghubungkan rahim. Maksudnya kan merapatkan silaturahim. Disebabkan oleh yang ni macam jauh sudah banyak. Di luar negeri misalnya, macam yang saya beritahu tadi. Jadi semakin jauh orang ni, semakin lagi indah kegilalannya. Padahal subuh sekali kamu tu nya. Jadi kalau sekiranya kerana masalah tentunya untuk menghubungkan rahim, silaturahim, merapatkan lagi, itu tidak ada masalahnya. Okey, tidak ada masalah. Jadi maknanya tetap ada danun yang termakruh dan sebagainya tu. Ataupun dan menutupi akan dia dengan sebab ketiadaan orang yang mendirikan atau lainnya. Maksud menutupi ya ni akan dia ni maksudnya tidak ada orang lain mau bahkan ke dia tu bang. Okey. Kelulusan dia sepupu ni ia berkenan kan. Tapi kalau ikut dari segi anunya indah belum berapa bagus ni nya. Kalau dalam anunya indah tu kan. Tapi masalahnya batas sudah tunggu-tunggu orang kan masuk Minang ke dia. Tidak ada banyak. Tidak ada orang guna kali ke dia ni nya. Jadi akhirnya ia sendiri yang menawarkan dirinya untuk berkahwin. Suatu tidak ada masalah, dibolehkan. Okey. Kemudian lagi dan lagi ada ia baik perangainya. Lagi ada ia yang sudah dilihat akan mukanya dan dua tangannya. Okey. Jadi tadi sudah kita tahu tu yang baik perangainya. Maknanya tadi boleh lihat lah yang ni cuma usulnya, perangainya macam mana. Jadi kalau yang memang baik sopan misalnya, okey alhamdulillah, tinggi sudah markahnya tu. Kemudiannya yang sudah dilihat akan mukanya dan dua tangannya. Kenapa perlu melihat kepada muka dan dua tangan? Apa ia punya reasonnya bah? Kalau ikut dari segi yang mesti kita tahu. Pertama kalau dari segi rupanya orang lawa kah indah kah itu cuma itulah. Itu ia punya anu. Jadi selain daripada itu apa lagi? Yang mesti kita tahu. Biasanya kita ni boleh nilai juga. Kalau orang ini macam contohnya ia berisi ke badannya, kurus ke orangnya, boleh kita tahu dari semua kan? Tentunya lah. Jadi maknanya itu adalah merupakan cara untuk mengetahui macam mana orang itu sama ada ia gemuk kah, kurus kah, ataupun sekiranya ia ini ada penyakit kah, Pasal kata ini selalunya kalau boleh orang tu penyakit, orang sakit macam mana usulnya? Pucat kan? Pucat macam danu, tahu sudah. Orang tua dulu memang anu sudah ni, faham sudah ni. Macam-macam ia punya anu ni, ia punya apa? Ilmunya lah pasal muka dan sebagainya ni. Jadi itu ia punya anu lah. Artinya dari sana boleh mengetahui sama ada ia ni berpenyakitkah, sihatkah, kuruskah, gemukkah, cacatkah, putih kaya ataupun ia ni hitam maniskah dan sebagainya. Jadi di sana boleh diketahui. Selain daripada itu adalah jarinya tu. Biasanya jari ini ataupun tangan ini dikaitkan dengan kesuburan tulang. Okey, wallahu alam lah, saya pun dah tahu macam mana ia punya tu. Tapi kalau subur dari segi badan, maknanya kita ni tahulah kalau orang itu jenisnya berisi ia punya jari-jari itu, maknanya ia berisi lah jawabannya tu
Tapi ada lagi yang lain tu sebenarnya, macam contohnya kalau si tapak tangannya tu macam ruasnya tu macam mana, dia punya ujung ada runcing kan, dia runcing kan. Ada dia punya tu sebenarnya. Kalau yang macam mendalami dalam bidang itu, dia boleh tahu. Tapi ada pelanjutnya, benda tu bukan yang tadi macam mistik memang ada dia punya ada dia punya lurusnya ada kaitannya. Macam contohnya ada satu yang bahagian apa namanya, radiologi radiologi, yang melihat, ia boleh melihat penyakit seseorang itu melalui mata tapi ia belum belajar macam ni. Mata itu disuruhnya, kemudian digambarnya. Jadi apa kelopak-lopak yang ada di dalam mata itu kan ini di tengah. Ia boleh tahu kitanya ada penyakit bawasirnya, kita ada penyakit buah pinggangnya. Daripada sana, itu memang benar dia punya radiologi punya Jadi benda yang sebenarnya ini bukan bermaksud macam dia yang tadi macam mistik memang ada kaitannya yang benar tu. Okey, sehingga kan ada satu pernah saya sendiri pernah berjumpa satu profesor dia. Ia mengatakan seorang artinya orang ahlinya penyakit dia memang sudah tahu tu tapi orang ini ada punya yang kena ada gambarannya banyak. Sampai itu pun ia boleh mendetek orang itu memang ada ia punya yang kena karin ke apa semua tu dua ni ya ininya. Kalau dapat ada orang membuangnya lebih baik tapi daripada anunya tu, daripada mata yang dia anunya tu jadi kenapa yang tu ia boleh tahu? Sebab macam contohnya yang kalau penyakit itu masa saya berjumpa tu ada orang itu, ia nak beritahu kenapa penyakitnya. Kita ada sakit di belakang punya sininya. Memang dia punya sakit tu aunya lurusnya. Memang dia ada penyakit pernah gugurnya dulu. Ia sakit di sini. Tapi biasanya untuk yang khidmat macam ini mahal lah. Pasal satu pun pernah ada satu pesakitnya tuhnya ia indah beranak. Jadi ia akan mau tahu apa puncanya dan dia konsultasilah sama itu. Tapi bayarnya pun 1,000 lebih untuk bayar konsultasinya sama ibunya itu. Okey. Kemudian tadi masuk lagi, maka jika tiada dapat, maksudnya indah dapat terlihat muanya semua tangannya ni okay. Maka disuruh akan perempuan yang kepercayaan. Kalau sekali indah dapat melihatnya mua semua ni, mua semua tangan indah dapat dilihat, berbungkus tu semua sekali misalnya, ataupun ia kalau kamu lihatnya waktu jam ni saja mana aku dapat tu aku kerajanya, aku belajarnya misalnya. Jadi maknanya ia terpaksa menyuruh seorang perempuan untuk menilik, untuk melihat perempuan ini okey, akan dia dan mengkhabarkan dia seperti yang dilihatnya. Jadi bila dia melihat yang bini-bini ni, sebab bini dia boleh melihat apa ni mua bini-bini tu macam mana. Sebab kalau dari segi aurat pun bini-bini semua bini ia lebih terbuka lah daripada kita ni. Kalau sekiranya perempuan muslim semua muslim, ia boleh melihat antara selain daripada pusat dan lutut. Okey, sesama perempuan itu nanti kita akan masuk dalam mana ni, ada di sini juga dikatakan. Okey, jadi ia hendaklah menyuruh perempuan yang memang dipercayai lah, okey, untuk melihat itu. Biasanya kalau dalam mana ni memang hadisnya apa namanya ni, melihat muka dan juga tangan tu tapi dalam bab melihat itu untuk lelaki-lelaki yang akan melihat. Tapi kalau untuk wanita lain yang akan melihat itu ada lagi dia punya perayaannya. Okey, jadi ini pun sebenarnya salah satu cara yang dianjurkan oleh Ustaz Azhar Idrus lah
ia pernah menjurkannya macam mana anu pasal orangnya kan mau tahu, maksudnya macam mana boleh supaya orang itu boleh, maksudnya berpoligami tapi bininya tidak marahnya. Kalau saya tidak salah lah ia yang jadi ia menyarankannya supaya ia berkawan dengan bini yang akan dinikahinya tu. Jadi bila sudah diselidiki, selidikinya ia tahu yang ada perangannya bagus, ia punya ni macam mana sifatnya. Akhirnya kalau akan dijadikan sebagai bini yang berdua, ia lagi marah. Ia lagi marah. Itu antara tekniknya lah, Allah alam. Tapi antara teknik lainnya perang nuklir 6 bulan dulu. Pertuanya perang nuklir 6 bulan dulunya. 6 bulan kemudiannya baru perang apa senapang ke apakah. Setelah hatinya baru tak ada lagi segitunya. Reda sedikit. Oke. Kemudian adalah yang demikian itu kemudian daripada, maksudnya selepas daripada citanya akan berkahwin akan perempuan itu, maksudnya yang cara ia menyuruh orang lain untuk melihat abatunya itu hendaklah dibuat setelah ia bercita-cita untuk berkahwin akan perempuan itunya, dan itu sebelum ia meminang. Perkara itu dilakukannya sebelum ia meminang. Dan lagi sunat bahawa adalah perempuan yang tiada ada anaknya yang lain daripadanya. Apa lagi ni? Apa maksudnya ni? Ada bisita yang boleh faham? Ada bisita boleh menjelaskan? Sunat bahawa adalah perempuan yang tiada ada anaknya yang lain daripadanya. Tidak beranak lah. Hah? Tidak beranak tu berarti. Apa maksudnya? Tidak beranak. Tidak beranak tu. Artinya Tidak beranak. darah. Okey. Maksudnya sini ni adalah jangan kahwin dengan perempuannya yang sunat bahawa perempuan itu yang tiada ada anaknya yang lain daripadanya, bang. Okey, maksudnya bini-bini ini pernah kahwin, janda. Tapi jangan yang ada anak yang membawa anak yang lakinya, bang. Misalnya lakinya itu meninggal, okey. Jadi anak lakinya itu ada anak sudah sama bini-bini lain. Jadi artinya anaknya itu akan bersama-sama dengan mama tirinya dia tu. Jadi di sini artinya sunat, bukan pernah boleh. Sunat lahnya kalau boleh, artinya bini-bini ini jangan sampai ia ada anak lain daripada yang ia punya. Kalau anaknya sendiri, itu tidak masalah. Tapi kalau sekiranya anak orang lain yang dibawanya, itu yang ditakuti. Banyak di antara kes-kes yang macam ini, akhirnya ia berlaku penderaan kepada anak tua. Kalau ini sudah besar barangkali tidak masalah. Kalau ini masih damit 4-5 tahun, itu yang menjadi itu. Kadang-kadang kesianlah. Jangan katakan yang tidak ada pertalian darah. Yang ada pertalian darah ini pun sanggup mendera ia punya. Macam baru-baru ini berlaku anak minggu lepas kali ya. Minggu lepas kali. Bila anak itu 5 tahun umurnya, ia keluar ke di luar tingkap atau bahaya kan ada itu apa namanya itu, bukan balkoni, ada macam lapis sikit di bawah itu tingkap di bawah tabuk atau ada macam lapis sikit. Jadi ia akan terajun. Kebetulan masa itu ada orang nampak, jadi diselamatkanlah anak itu. Okey, rupanya anak itu ia tidak sanggup laginya sebab karena darah. Bukan mama bapaknya, tapi saudara kepada mamanya itu. Mamanya itu orang Sabah kali ya. Sabah ke Sarawak. Orang Borneo lah. Jadi baru kena anukan tu. Rupanya ia tu tinggal bersama saudara bapaknya ni, tapi ia kena
Karena ada kesian masih damit. Kalau badannya memang habislah semua sekali ya punya anak itu ada orang bakat-bakatnya. Okey. Kemudian lagi dan ada ia elok rupanya dengan sekira-kira tabiatnya. Maksudnya elok rupanya ini dengan cara natural lah, bukan yang macam yang kita tempel sana tempel sini, begam sana begam sini supaya macam yang kita lihat dalam Facebook itulah. Maknanya itu yang terjadi perceraian itu sebabnya bila sudah menjatuh kerapatan kan. Tapi ada satu anak tu bisa pulang juga masih rupanya. Dalam ada satu berita tu sebenarnya masih pulang lagi bisa, tapi barangkali ia melihat tu macam lain. So kalau nya biasa tu ia macam buat di sini bah, bercalak matanya tu kan. Buat apa? Kemudian ada beli mata palsu. Jadi kalau sekiranya masanya tu tak bilik, tu yang dia nampak mungkin baginya macam lain lah kan ya. Sebab tu dia diceraikannya. Okey. Kemudian dan jangan ada ia putih pucat, yakni apa tu? Putih pucat yakni balau. Balau ni maksudnya kalau petani apa namanya? Yang tubuh-tubuh putih ni bang. Kulitnya tu ada putih-putih. Panau. Jenis penyakit bang. Sopak. Sopak habis itu tahu kan? Ya sebagian kulit itu putih. Putih itu putih melepak bang. Tapi tidak semua bertumpuk-tumpuk bang. Jadi itu yang anunya. Kalau boleh janganlah. Kalau sesama durang itu tidak ada masalah. Kalau ia pun dia merasa macam terganggu dengan itu tidak ada masalah lah. Okey. Kalau sekiranya ia terganggu, janganlah. Sebetulnya kalau boleh jangan yang ada penyakit itu tu. Kemudian jangan juga yang sangat tinggi dan juga sangat rendah. Payah juga kalau nampak tinggi, nampak juga kali. Laki tinggi kami, kalau ni sedikit ni orang dia apa-apa. Kalau orang tua apa kan ya? Kalau bini tinggi daripada laki apa kan? Orang rezeki kan? Ini orang tua pak. Adalah yang punya nak tu. Okey. Kemudian jangan juga sangat rendah. Kemudian lagi dan makruh berkahwin akan perempuan yang sangat apa ni? Mana cara baca tu? Sangat para alipsilnya. Parasnya ke perasa? Sensitif. Bukan? Yang sangat sensitif, enggak? Yang sangat cantik rupa parasnya. Okey. Sebab kenapa? Biasanya orang yang cantik ini, yang sangat cantik lah, ia biasanya akan merasa bongkak. Dia akan merasa selalunya ia sombong lah. Maksudnya aku lawannya. Mungkin yang lain ni biasa-biasa saja. Jadi itu sebabnya. Sebab ditakuti ada perasaan itu kan. Jadinya makruhnya kalau berkahwin dengannya sangat elok rupa parasnya ni ya. Selain daripada ia ni, ia selalu angkuh ambung dengan kecantikannya. Biasanya ia akan menarik perhatian lelaki-lelaki yang bukan yang baik, yang jahat. Selalunya semua itu kan. Itu sebabnya macam kalau sekiranya ada yang lawa tu macam-macam tak ia punya kalau macam dalam Facebook melihat yang lawa tu ada saja tu ia punya komen-komen lelaki-lelaki yang nakal-nakal itulah. Okey. Jadi itu sebabnya dimakruhkan itu. Hanya alhamdulillah masa ni kita ni pakai masnya, COVID tu ada juga hikmahnya lah. Jadi kalau kamu lihat terpaksa kirimkan orang lain lah, bini-bini lain tu untuk melihat. Kalau kan mau tahu. Okey. Kemudian lagi dan jangan ada perempuan yang ditalak
lagi gemar ia akan suaminya. Ia ini sudah pernah dicerai oleh lakinya, tetapi masih lagi ia sayangkan lakinya tu bah. Walaupun habis sudah iddahnya, tapi ia masih lagi macam mana kan lagi itu. Jadi sebaiknya janganlah. So diterbukti akan berlaku hal-hal yang ini diinginilah. Yang pastinya mungkin akan berlaku cemburu dan sebagainya. Itu yang paling itu. Jadi sebaiknya jangan tuh kalau dapatlah. Dan ada ia yang sedikit isi kahwinnya. Okay. Isi kahwinnya ini maksudnya mahar ataupun mas kawin. Sebab Nabi memberitahunya, a'zamun nisa barakatan aisarahunna sadaqan. Maksudnya, okay, sebesar-besar keberkatan bagi seorang wanita ininya adalah apabila maharnya itu adalah mahar yang paling mudah lah, paling sedikit. Jadi jangan jadi macam cerita Pramlia itu lahnya. Ini semua bapak kau yang punya nya. Oh lihatnya anak sudah berapa banyak ramainya. Sampai sekarang ini pun baru habis hutang ini banyak. Jadi itu yang perlu memang yang piramid itu ada ia punya dua sebenarnya. Sebenarnya kita ini pun memang dalam agama pun memang macam itu. Sebab itu diberitahu yang paling baik adalah yang murah ia punya belanja. Kalau kadang-kadang tadi sekarang ini bukan pulang, ada kadang-kadang yang macam menjual anak itu bah, istilahnya macam menjual anak. Sebabnya yang letakkan harga itu misalnya sampai 80.000, 100.000 misalnya. So jadi janganlah. Soalnya tadi terbukti cuma itulah kesnya. Kalau dia terbayar ia punya anak itu lagi menjadi masalah. Sebaiknya ikut ke tadi lah. Jadi mahar ke tadi di Brunei kebiasaannya sebanyak 300 biasanya 300 ringgit. Kalau boleh jangan hutang lah. Lepas sana itu tunai lah. Okey, tunaikan. Okey. Kemudian dan jikalau berlawanan segala sifat yang tersebut itu, kan tadi ada sebut tahu kan tahu mana-mana yang sunat untuk dianukan, untuk dicari sifat-sifatnya. Jadinya kalau sekiranya berlawanan sifat-sifat yang tersebut itu, maka dahulukan yang mempunyai agama. Maknanya kalau yang tadi itu ada menyebutkan tentang yang beranak dia, kemudian yang misalnya yang bisa itu rupanya, kemudian apa lagi tu yang anak orang saleh, kemudian jangan terlampau tingginya, yang sedang. Okay. Jadi kalau sekiranya bertentangan yang semua itunya antara satu dengan yang lain, maka hendaklah dahulukan yang mempunyai agama. Kemudian setelah ada agamanya yang mempunyai akal. Okay. Maknanya ia ini jenisnya yang pintar lah. Kemudian maka yang baik perangainya. Setelah itu kalau sudah adanya agama, kemudian akalnya pun bagus, kemudian ada lagi baik perangainya, pilih yang itu. Kemudian maka yang peranak, maksudnya yang memang banyak anaknya, yang banyak anak. Kemudian yang baik bangsanya, yang dibangsakan kepada para orang saleh ataupun yang alim-alim. Kemudian yang bikir, yang dara. Kemudian yang elok rupanya, yang last baru yang elok rupa parasnya tu. Okey. Kemudian dan sunat diamat-amati akan segala sifat ini. Okay. Dan demikian lagi sunat bagi wali perempuan itu memeliharakan segala perkara-perkara aninya bagi laki-laki yang hendak berkahwin dengan anaknya. Jadi yang tadi itu bukan hanya untuk perempuan saja tu, maksudnya untuk lelaki menjadi perempuan. Perempuan yang akan mencari lelaki pun sama juga tu. Ia mesti mencari yang ada agamanya. Kemudian apa lagi? Selain dari beragamanya, yang punya akal, kemudian baik perangainya. Itulah yang disebutkan tadi itu. Itu juga yang sebetulnya dicari untuk menantu lelaki itu.
okey. Ataupun bini-bini itu sendiri yang memilih bakal suaminya tu mengikut kriteria-kriteria itulah. Kemudian, dan jangan dikahwinkan anaknya akan laki-laki yang jahat rupanya. Bida apa ni maunya ni bida bah. Jadi sebaik-baiknya lah kalau memang ia sudah hanya orang agama yang dadak, mua sama dia juga. Down tu lagi. Jadi sebaik-baiknya janganlah elakkan daripada yang rupanya tu dia bisai dan juga jahat perangainya. Ini memanglah kalau sekiranya ia ni kaki mabuk kah, kaki minum brandy kah apakah, so jangan dienukan, jangan dikahwinkan. Okey. Bagi laki-laki atau laki-laki yang ada ia agamanya itu dhaifnya, ataupun laki-laki yang ia punya agamanya itunya lemah. Indah berapa banyak tadi? Indah berapa agama lah. Kalau ia memang okey, kalau memang sifatnya tu akhlaknya memang yang tadi bagus, dapat dapat diajarkan dan sebagainya. Tapi kalau sekiranya ia punya nampak yang tadi orang yang beragama ni lain dia punya caranya, okey. Jadi bermakna sebaik-baiknya jangan dululah cari lagi yang lebih baik Ataupun ada ia laki-laki yang tiada kuasa mendirikan haknya. Maksudnya laki-laki itu yang memang ia tidak akan mendirikan haknya, ia tidak akan membuat tanggungjawabnya, tidak akan melaksanakan tanggungjawabnya terhadap istrinya, ataupun ia sebagai seorang suami Jadi jangan dikawinkan juga dengan laki-laki ininya, ataupun tiada kufunya, ataupun yang indah kufu. Indah kufu ni maksudnya yang indah setaraf. Taraf ini pun sebenarnya ada juga dalam Islam, memang ada. Okey, misalnya tukang sapu dengan guru misalnya, indah setaraf tu. Tapi ada ininya tu, ada ada ia punya syarat-syaratnya lagi lah. Okey, sehingga ia boleh, kalau ia akan kahwin juga, mesti ada syarat tertentu juga. Kalau syarat itu lepas, anda ada masalah lah. Tapi macam kata ni, jarang pulang yang berlaku macam ni Jadi ia atas dasar suka sama suka saja biasanya. Cuma dalam mana tu memang ada pulang sebenarnya untuk menilai sama ada ia tarafnya ni sesuai ataupun tidak. Kemudian dan terlebih sangat, ini lagi jangan dikawinkannya. Okey. Jika ada ia zalim, jika sekiranya lelaki itu adalah seorang yang zalim ataupun fasik, atau yang meminum khamar. Okey, pemabuk lah ni kaki mabuk, ataupun bid'ah. Okey. Atau ada ia laki-laki yang usahanya yang haram. Sebab ia ni menjual misalnya menjual dadahkah atau membuat kelab malamkah, pemilik kepada kelab malam itu dan sebagainya Jadi maknanya itu dihindarkan. Okey. Maka adalah segala perkara itu makruh. Tapi walaupun anak itu dihindarkan, sekiranya pun dianukan yang dikawinkan juga, hukumnya adalah makruh hukumnya adalah makruh. Sebab macam kita lihat pun kadang-kadang ada memang sebagian itu macam something kan. Something maksudnya muda tu memang somethingnya, ada terlagi ada somethingnya. Mulai murah ni punya. Famous ni ia ni. Tapi sudah kahwin nantinya pandai je berubahnya. Pandai je berubah. Soal ni ia punya adalah satu anak tu, ada beberapa orang yang saya kenal. Masanya anak tu memang nyotain gauk dia dapat dapat salah sedikit. Yang tai kelahi lah. Okey. Tapi sudahnya kahwin, alhamdulillah Allah membagi hidayah. Ia lagi lebih bagus daripada orang yang macam yang dulunya macam yang tadi tonton ni. Daripada orang yang nampak usulnya bisai. Sudahnya kahwin itu ia lagi lebih baik lebih bagus. Bahkan anak-anaknya kebanyakannya yang masuk tahfiz. Anak-anaknya tu ada yang sekolah Arab dan ada yang masuk tahfiz. Bagus ia punya Ia punya pun orang
tawaduan apa ikhlas banyak pun selalu awal. Itu antara ia punya Jadi maknanya kalau sekiranya memang Allah dah memberi hidayat, jadi untuk berkahwin dengan itu misalnya pada asalnya sepatutnya ia makruh, tapi kita tidak tahu hidayat Allah Taala itu bila yang akan dibaginya. Jadi sekiranya itu yang akan dibagi, alhamdulillah. Okey, kemudian mana lagi tadi? Okey. Tetapinya haram bagi haram jika diketahui laki-laki yang liwat. Laki-laki yang liwat. Artinya kalau diketahui perangainya ini, dan benda lain ni nya meliwat kerjanya ni nya. So maknanya kalau sekiranya diketahui laki-laki itu memang ia meliwat, haram untuk dinikahkan. Meliwat tadi bukan saja semestinya sama laki-laki, ia sama bini pun sama juga. Haram hukumnya. Okey. Jangan saja namanya tu liwat lah. Kalau liwat itu, ada susah beritahu kali ya. Anu yang membanci dia, ada cerita membanci di mana ni? Di pedalaman Pak. Cerita pelangannya tu. Bila orang banci datang ke sananya, katanya kami ininya daripada banci akan menganulinya, akan banci habis kitanya, akan untuk data negara, untuk negara. Jadi kami ini kemudiannya nama kita siapa? Liwat banyak nama kuaninya. Orang pedalaman kan? Tidak apa bacinya. Kita beritahu saja banyak. Beritahu saja. Dapat kami tulis tu nya. Ia tu liwat nama kuaninya. Tahunya bacanya, kami tahunya. Banyak lagi nama orang lain liwat banyak. Tetap juga dapat kami anunya. Okey. Ini kawan ini dah fahamnya. Liwat nama kuaninya. Masih jom majal kan? Akhirnya dia anukan je lah. Nama kuaninya liwat tapi sudah nama aku banyak. Rupanya memang liwat itu namanya Pak. Bukannya liwat payah menuliskan, menyebutkan ke apa, bukan. Tapi memang liwat itu sudah namanya. Okey. Itulah disebabkan oleh tadi punya mind setting macam nama tu mungkin lain-lain kan, diberdalaman kan. Rupanya memang lain pelang jawapan tu. Jarang pelang pernah meliwatannya. Seperti yang punya cerita itulah. Okey. Jadi kalau sekiranya peliwat ini tadi, tadi ketahui sudah bahawa ia ini adalah seorang peliwat, jadi maknanya untuk tadi mengahwinkan anak tadi dengan ke dia adalah hukumnya haram. Okey, jatuh kepada haram. Kemudian faedahnya apabila apa tu? Menyahaja. Maksudnya apa tu? Apabila menyahajakan. Sebenarnya apa yang ketinggalan tu? Huruf apa yang ketinggalan? Huruf? Ingat? Masih belum mula saya anukan. Huruf? Nga. Huruf nga tu yang ketinggalan. Sebenarnya sebutannya adalah menyenghaja. Menyenghaja. Ia tak sahaja tu, sengaja tu. Sahaja aku sembahyang tu. Ini ia punya ini, menyenghaja. Nganya tinggal. Okey. Jadi apabila menyengajanya seorang akan berkahwin akan satu perempuan, lagi diharapkannya akan kabulnya. Okay. Jadi sunat ia menilik kepada perempuan itunya dahulu daripada pinang. Jadi kalau sekiranya seseorang ini memang ia akan mau benar-benar akan berkahwin sama satu perempuan itunya, dan ia pun mengharapkan supaya bini-bini ini dapat menerima. Jadi sunatlah ia melihat kepada perempuan itu sebelum lagi ia meminang. Walaupun dan jikalau tiada diizinkan sekalipun, walaupun bini itu nak kuitnya, nak anu tu nya, nak halalkan tu nya. Sampai sematu, nak izin tu nya. Jadi walaupun bini itu tidak izin, yang ia dipandang oleh lelaki itu, okey. Tetapi memadalah dengan izin syara.
dalam hal ini bukannya ia yang membagi izin. Kalau yang membagi izin itu lebih baik. Tetapi ketika itu syarak ada membagi keizinan untuk melihat. Jadi keizinan syarak itulah yang dipakai untuk melihat bini-bini itu. Memadai. Dia perlu ia minta izin ke biliknya, kalau mau kita ni minta izin ke biliknya, dia bayar. Maknanya ia boleh melihat bini-bini itu. Okey. Dan harus berulang-ulang menilik itu. Kalau dia puasati sekali, 2 kali. Dia puasati 2 kali, 3 kali. Okey. Jadi berapa kali lah boleh punya. Dan jangan ditilikkan melainkan muka dan 2 tangannya juga. Dia boleh dilihatnya melain daripada muka dan juga tangan. Jadi ini yang biasa kita dipakai lah. Cuma sebenarnya ada beberapa pendapat ulama, okay, tentang melihat bini-binian ya. Antaranya yang ini adalah yang biasa dilihat kalau bini-binian itu bekerja bang. Kalau kita ni melihat orang lain lah. Kalau kita ni sendiri lelaki yang melihat bini-binian itu atau memang dia dapat. Tapi kalau kita ni menghantar bini-bini misalnya untuk melihat, ia boleh melihatnya kawasan kepala, kawasan kepala. Maksudnya kepalanya ni boleh dia sama-sama melihat. Kemudian tangannya ni, tangan sampai ke siku. Okey. Adalah selain daripada lelaki-lelaki ni, lelaki-lelaki yang melihat bini-bini itu. Kalau bini-bini sama bini itu, kalau bini-bini sama bini itu lain lagi lah. Maknanya kalau yang lelaki itu sendiri bang, ketika ni ada ulama lain yang membolehkan melihat di kawasan itu, termasuk yang masanya yang tempat yang kebiasaan bini-bini ini bekerja bang. Kalau bekerja kan selalu bini mesin kan, mesin baju. Mana bukannya apa. Jadi ada sebagiannya yang menukat, tapi yang dipakai tetap anilah. Dan ada yang sebagiannya menyuruhnya supaya kalau bini-bini diantarnya cium dia punya naninya. Ini bagian naninya, punya tekuk belakang ni. Sebabnya di sana kita akan tahu yang ini jenisnya yang berbau ke indah. Pembersih kan ada pembersih. Di sana ia punya betul. Jadi ada beberapa macam lagi. Selain daripada itu, kalau mengikut pendapat mazhab Zahiri ya, mazhab Zahiri, ia membolehkan semua tu, walaupun bini-bini itu tanpa yang telanjang. Kalau mazhab Zahiri membolehkan, tapi dengan syarat tujuannya untuk kahwin dengan bini-bini itu secara benar-benar. Tapi kalau petani yang tadi pegang indahlah, indah. Okey. Jadi itu antara ia punya yang dilihat adalah muka dan juga tangannya tuan. Dan itu adalah tanpa berhias, okay? Tanpa berhias. Kemudian dan haram menilik laki-laki yang baligh jikalau khasi sekalipun kepada perempuan yang merdeka lagi besar. Okey. Kalau sekiranya tanpa ada apa-apanya, okey. Hukum biasa kalau sekiranya laki-laki melihat kepada bini-bininya, okey, yang baligh, bini-bini itu, walaupunnya laki-laki ini telah khasi. Khasi ni apa? Selalu tadi tu, kalau macam kucing selalu apa yang kasih. Tahu habis kita kasih? Dikasih bang. Ada sebagian itu supaya jangan beranak laginya. Tapi yang dimaksudkan dikasih sini ini adalah yang dipotong atau terpotong 2 bijinya, biji zakarnya. Kalau sekiranya pedangnya masih ada, tapi bijinya yang terpotong, memang ia akan menghasilkan zuriat tuan. Okey. Tapi dalam keadaan ini, walaupun walaupun sekiranya laki-laki ini yang terpotong bijinya ia melihat kepada perempuan yang merdeka lagi baligh, haram hukumnya. Sekira-kira sampai keinginan laki-laki yang sejahtera perangainya. Maknanya bila melihat kepada bini-bini itu, bini-bini ini yang memang sudah yang tadi pasar sudahlah yang tadi ya. So maknanya kalau untuk biasa laki-laki, ia akan menaikkan syahwatnya. Maka hukumnya adalah haram.
lagi helat tadi maksudnya bini-bini itu adalah merupakan orang asing. Okey. Sama ada ia takut akan berlaku fitnah ataupun indah. Hukumnya melihat bini-bini itu tanpa ada sebab, okey, adalah haram tuan. Haram hukumnya. Sama ada ia takut akan fitnahnya ataupun indah. Tetapi tiada haram melihat pada cermin. Ia dah melihat direct. Dia punya cermin. Di sini melihatnya. Oh, saya nak tuannya. So maknanya melihat dalam cermin itu tidak haram. Termasuklah di dalam TV, okey, ataupun surat khabar tuan. Okey, maka tu tidak ada apa-apa. Kemudian ataupun jika tiada takut akan berlaku fitnah. Ini sambung Jadi artinya tidak haram kalau sekiranya ia melihat pada cermin jika tiada takut fitnah. Demikian lagi tiada haram mendengar suaranya. Suara perempuan artinya indah haram, okey. Tetapi makruh jua jika tiada takut fitnah. Ya indah indah haram, tetapi makruh hukumnya jika sekiranya ia tidak takut akan fitnah. Bermakna kalau sekiranya ia yakin akan berlaku fitnah dengan mendengar suara apa tu, maka haram tu hukumnya tuan. Dan tiap-tiap yang haram memandang berhubungnya, haram pula memandang tatkala bercerai. Okey. Kalau sekiranya masanya berhubungan dia, haram memandang banyak. Masanya bercerai, tetap juga hukum haram itu di bawahnya, seperti kuku perempuan ataupun rambutnya. Jadi kalau ikut yang di sini ni, hati-hatilah. Di rumah banyak kan rambut guguran kan. Kalau ada tetamu datang, pergi time air raya, dielakkan tu saputi awal-awal. So di sini sudah beritahunya. Mana yang kalau masa berhubungan tunya dilihat haram, time yang bercerai itu pun tercabut, tetap hukum haram itu di bawahnya. Jadi saputi dia punya tu, jangan dibiar-biarkan. Okey. Sama juga macam di sini ada begitunya bulu ari-ari laki-laki. Okey. Yang terpotong itu bulunya bekasnya bercukur ke, bercabut ke dan sebagainya. Masanya bahan itu haram untuk dilihatnya. Jadi kalau sekiranya bercerai, tetap juga ya haram untuk dilihat. Okey. Dan demikian lagi tiap-tiap haram melihat itu, haram pula menyentuh akan dia. Kalau sudah yang beritahunya di sana tu haram untuk melihatnya, maka menyentuh haraman, menyentuh yang diharamkan melihat itu pun sama juga. Okey. Maknanya melihat pun sudah haram, menyentuh apatah lagi tiada haram. Sama ada berhubung ataupun bercerai. Rambut itu yang terputuslah misalnya, yang tercabut melihat itu sudah haram kan. Jadi kalau lagi itu banyak yang rambut sini dia ambilnya, disentuhnya kan, untuk dibuangnya lah kununnya. Bermakna haram juga. Haram jauhnya. Okey, menyentuh itu adalah haram, sama ada ia berhubung ataupun bercerai. Apatah lagi berhubung itulah, bercerai pun sudah haram. Apalagi berhubung. Kerananya terlebih sangat daripada memandang pada membawa pada keinginan. Sebabnya memegang atunya atau menyentuh atu terlebih lagi akan membawa yang lebih beratlah, okey, daripada memandang yang membawa kepada keinginan. Maknanya kalau yang melihat itu pun sudah ia ada keinginan, apatah lagi ia memegang. Okey. Suatu sebabnya ia haram hukumnya. Okey. Kemudian lagi
Dan demikian lagi haram memandang laki-laki akan mahramnya. Okay. Perempuan, yang perempuan tu haram laki-laki memandang akan mahramnya antara pusat dan jua lutut. Selain daripada itunya harus barang yang lainnya. Tetapi ulama mengatakan ni jangan sampai ia membawa kepada sama ada fitnah ataupun ke membawa kepada kenaikan nafsu syahwat. Walaupun adik-beradik, sekiranya ia mengatakannya bahwa ini mungkin akan membawa kepada misalnya naiknya syahwat atau nafsu, maka tidak dibolehkan juga untuk melihat ataupun membuka. Okey. Kemudian bermula yang asah, bermula yang sahihnya asahnya, sahih perempuan itu adalah seperti perempuan yang merdeka jua. Jadi walaupun ia seorang hamba, ia dari segi auratnya dan sebagainya sama juga macam perempuan yang merdeka je tuan. Dan harus memandang kepada laki-laki, harus memandang kepada kanak-kanak perempuan yang belum lagi sampai had syahwat, melainkan farasnya. Ini maknanya anak-anak David lah. Okey, yang berumur berapa tahun. Okay, kalau beliau pun dah ada dah ada nyurang, dah naik nafsu dan sebagainya. Tetapi farasnya itu tetap tidak boleh untuk dilihat tuan. Dan demikian lagi harus memandang sahaya laki-laki kepada penghulunya yang perempuan. Maknanya kalau sekiranya majikannya itu perempuan, okay, jadi hambanya ini adalah lelaki. Kalau sekiranya saya laki-laki ini tadi memandang kepada penghulunya ataupun majikannya perempuan ini, hukumnya adalah sama seperti memandang laki-laki kepada mahramnya. Jadi maknanya ia boleh melihatlah yang selain daripada pusat dan antara pusat dan lutut itu bagi hamba. Okey. Tapi sekarang ini lagi ada tuan. Okey. Kemudian dan demikian lagi memandang orang yang mamsuh. Pemamsuhan ini. Orang yang mamsuh ini yakni yang sudah hilang zakarnya dan 2 bijinya kepada perempuan yang helat. Jadi kalau yang mamsuh ini maksudnya, kalau macam tadi yang dikasih bijinya sehingga ada tuan terpotong Yang mamsuh ini adalah yang tarus habis. Tidak lagi ada. Pedangnya pun dah lagi ada, bijinya buahnya pun dah lagi ada. Licin. Okey. Jadi untuk ini hukumnya pun ada khas. Kalau macam kita ini sekarang ini dia pulang kata dia jarang ada, tapi sebenarnya yang ini dulu memang banyak berlaku. Okey, banyak berlaku. Di Arab pun ada, di Eropah pun ada. Asalnya hukuman lah kepada ini. Tapi kalau di Cina pun sama juga. Cuma di Cina kalau mengikut dia punya sejarahnya, siapa yang ada di istana raja, ia banyak gundik kan. Maharaja Cina ni banyak gundiknya pak. Jadi siapa saja laki-laki yang ada di sana tu, dia boleh batah-batah tu di istana tu, takut mengacau gundik-gundiknya apalah. Okey. Jadi kalaunya malam memang suruhnya balik. Walaupun ia punya adik-beradik. Okey. Kecuali ada orang tertentu saja yang boleh, iaitu sida-sida. Sida-sida habis kita tahu. Kalau dalam cerita Cina yang Maharaja apa tu, ada macam usul macam dibini tu usulnya. Sida-sida tu Sida-sida ni macam dasarnya orang macam orang gaji pelangannya lebih kurang lah. Dan ia boleh bercampur sama gundik-gundik itu tu. Kenapa? Sebabnya sida-sida ni syarat untuk menjadi sida-sida ni ia tadi, ia mesti memotong ia punya zakar dan juga bijinya tu. Hilang tadi ya. Habis. Itu sebabnya ia dibenarkan untuk berada di istana tu. Sebabnya ia lagi ada orang mengacau ni. Mana dikacaunya, lagi ada alatnya. Okey. Jadi dia punya. Kalau lagi dulu cara ia punya tu, cara bukan moden ia
Mula-mula cara yang ni biji itu kan di anunya dulu tuh diikatnya mah. Okay. Biji akar diikatnya supaya darah itu indah mengalir. Kumpul tanah tulisan itu. Okay. Sehingga anak itu akan merosakkan fungsi alat itu sendiri. Alat dan biji itu mah. Beberapa hari itu. Setelah itu baru tadi dipotong. Masanya memotong atau selepas memotong ia akan membagi abu tu supaya menganukan daripada perdarahan itu. Kemudian akan ditancap bulu angsa. Bulu angsa arah tempat pundi kencingnya tu. Ia sudah potong habis kan? Dianukan di sana tu, cucukkan. Kalau sekiranya selepas beberapa hari, okey, dibuka tu ia punya nato. Sekiranya ia boleh berkamih secara normal, selamat tentu ya. Tapi kalau yang ia tidak dapat berkamih, kebiasaannya ia akan membawa cacat dan akhirnya akan membawa kepada kematian. Sebab air kamih tidak keluar bang. Jadi racun daripada itu akan menyebabkan kematian. Itu cara-cara dulu lah, kejam, kejam sebenarnya. Tapi memang itu ya yang berlaku tu. Jadi bagi siapa yang itu akan bekerja menjadi sida-sida lagi dulu tu, cuma tu caranya tu banyak. Sehingga pada satu dinasti itu, dinasti Ming, 70,000 sida-sida tu yang ada masa itu. Okay. Dan berkurangan pada tahun 1912-nya sekitar 400 lebih lah, 450 orang. Yang lain itu habis sudah ia punya no. Jadi itu ia punya. Jadi bagi untuk orang yang laki-laki yang terputung habis semua sekalian ini tadi, maka hukumnya adalah memandang ia, kalau yang memandang wanitanya seperti memandang laki-laki yang mahram itu akan perempuan yang mahramnya. Tapi sebagian orang mengatakannya bahawa bila sudah terputung artinya ia indah lagi ada macam kemahuan kemahuan seksnya lagi ada. Sebenarnya ia masih lagi ada tu. Cuma cara ia punya tu lain lah. Indah macam orang yang biasa tu, indah normal. Okey. Kemudian lagi dan kanak-kanak yang hampir baligh seperti hukum baligh. Maknanya kalau kanak-kanak yang baligh itu hukumnya pun sama seperti hukum yang baligh. So ia sudah hampir kepada baligh itu dalam melihat perempuan itu tadi. Dan harus memandang laki-laki sama laki-laki melainkan antara pusat dan lututnya. Okey. Melainkan muda belia yang elok rupanya, maka haram memandang akan dia sama ada dengan syahwat ataupun tiada. Ada juga sebenarnya laki-laki yang dijadikan macam rupa bini-bini. Okey. Kalau habis kita melihat yang famous ada seorang anak tu lelaki yang bernama Misha Moschino kan ya namanya, Misha Moschino. Kalau habis kita melihat memang lawa macam bini-bini, sekali habis kita lihat pun macam bini-bini. Allah Allah kan dia dalam anaknya.
Coba bis kita lihat. Misha Moschino. Macam ni bini? Macam ni bini kan? Dia tu ni dikatakan lelaki yang paling cantik. Orang Rusia, tapi menetap di China. Lama menetap di China. Kalau ia berambut kalau macam berambut pendek, lagi sedikit lah. Tapi rambutnya macam panjang sedikit bang. Jadi bila dilihat memang macam bini-bini. Okey. Namanya Misha Kuskino. Ini lagi macam bini-bini juga. Macam bini-bini juga. Okey. Ini namanya adalah Abdul Salam Firdaus, orang Malaysia. Ceritanya ia ni anak ia punya rupa macam ni lah, macam bini-bini, rambutnya lagi panjang. Ia masa ni ia melihat bola bah, final kan tahun 2018, final Piala Suzuki ni. Jadi masih akan masuk tu kan ada pemeriksaan polis kan, untuk masuk sebentar pemeriksaan polis bah. Jadi masih masuk tu ia nak kena suruh arah bagian laki-laki, arah bagian bini-bini banyak. Tapi begitu aku ni laki-laki banyak. Laki-laki. Jadi polis pun tak percaya. Akhirnya terpaksa mengeluarkan maikat itu bah, isinya tu bah, untuk menukan bahawa ia ni adalah seorang lelaki. Sebabnya kalau laki-laki kan diorang terpaksa mencek bah badan laki-laki itu kan. Polis itu terpaksa mencek bah. Jadi pasal dia nanya kan, takut ada bawa senjata dan apa. Kalau orang bini-bini lah mana tu. Tapi ia laki-laki yang lakukan korang bini-bini mencek ke dia kan. Sebab tu ia terpaksa jadi itu sebabnya. Tapi pernah pulang kena tegurkan dia ni, mengapa tidak menyimpan menyimpan apa ni, misai ataupun janggut. Tapi yang misainya sama janggutnya aninya berapa helai hanya banyak. Yang tumbuh tu dia tujuh misainya usulnya. Akhirnya terpaksa ia inilah. Jadi ini adalah kalau macam ini barangkali nampak lagi sikit lah ia punya Kalau macam yang di atas satu tadi nampak kewanitaan bah ia punya tu. Jadi kalau ikut yang dalam hukum mandinya tadi, ia haramnya memandangkan dia sama ada dengan syahwatnya ataupun tiada. Kalau ada sebablah, kalau kawatnya itu tidak ada masalah lah tuan. Okey. Kemudian lagi bermula memandang perempuan, sama-sama perempuan, sesama perempuannya, seperti memandang laki-laki sama laki-laki juga. Bermakna ia boleh memandang selain daripada yang ada di pusat, antara pusat dan juga lutut. Okay. Dan haram perempuan kafir zimmi memandang kepada perempuan Islam yang lain daripada tuannya. Maknanya tidak boleh ia memandang kafir zimmi ini tadi. Kafir zimmi ini tahu Kafir zimmi ini artinya adalah orang kafir yang bermustautin di negara Islam. Ia terikat dengan mana-mana syarat yang dikenakan oleh negara Islam itu. Macam kata di sinilah Cina yang ada di sini, ataupun bangsa-bangsa yang bukan Islam yang ada duduk di negara Brunei Darussalam. Okey. Termasuk Filipin dan sebagainya. Persoalannya, habis kita potong rambut di mana? Di salon. Salon siapa pekerjanya? Filipin. Filipin Muslim okey lah. Filipin yang bukan Islam macam mana tu? Yang ia melihat rambut itu tadi memotong lagi. Okey. Jadi sebenarnya kalau dalam mana ni memang ada beberapa pendapat ulama, termasuk di dalam mazhab Syafi'i sendiri ada beberapa ulama yang menganukan tu yang membolehkan. Maksudnya sama macam kes tadi, ada satu ulama mengatakannya ia kafir zimmi ni ataupun orang kafir ni ia boleh melihatnya selain daripada muka sama tapak tangan itu saja. Okey. Itu ia punya pendapat yang pertama. Pendapat kedua, ia boleh melihatnya mana yang
zahir ketika bekerja. Ia terzahir ketika bekerja ni yang termasuk kepala ni. So kepala ada rambut kan. So rambut itunya dibolehkan. Termasuklah tangannya ni sampai ke siku, kemudian batisnya yang di bawah ni. Itu memang boleh dilihat. Jadi kalau kita nikah bolehlah kita meraihkan pendapat yang mengatakan yang zahir itu tadi maksudnya yang boleh tem kerja itulah. Sebab kita ni pun sekarang ni bukan lagi zaman dulu. Kalau zaman dulu yang tadi itu lebih yang tadi lebih terkawal lah, tertutup lah. Kalau macam sekarang ni mana kita ni kan itu sudah zaman itu sudah berubah. Jadi maknanya kita ni pun terpaksa mengikut mana pandangan yang bersesuaian itulah. Okey. Tapi kalau sekiranya ada yang Islam itu, agaklah yang arah Islam itu, jangan yang arah yang bukan Islam itu. Okey. Kemudian lagi di sini dan harus memandang perempuan kepada laki-laki yang mahramnya lain daripada antara pusat dan lututnya, dan harus memandang dan bersentuh. Terus kata ni. Okey. Dan haram perempuan kafir zimmi memandang kepada perempuan yang Islam yang lain daripada tuannya. Maknanya kalau sekiranya orang kafir zimmi ini adalah hamba dan tuannya itu adalah perempuan Islam, macam yang tadi, kes tadi, dia boleh melihat selain daripada pusat dan juga lutut dan memandang perempuan kepada laki-laki yang helat itu. Helat ini maksudnya yang asing Artinya perempuan memandang kepada laki-laki yang asing, artinya sama seperti mana memandang laki-laki akan perempuan. Maknanya ia cuma muka dan juga tangannya Dan harus memandang perempuan kepada laki-laki yang mahramnya yang lain daripada antara pusat dan lututnya. So sama. Bini-bini memandang mahramnya antara pusat dengan lutut itu yang dah boleh. Kemudian sebaliknya pun sama juga semua Okey. Kemudian dan harus memandang dan bersentuh kerana berbekam, berubat jika ada hadir mahramnya sertanya. Kalau sekiranya dalam untuk berubat, bolehlah. Okay, disentuh pun boleh juga. Tapi kalau macam kita lihat yang macam pengamal perubatan itu, kalaupun yang menyentuh itu, ia akan bersarung tangan tu kan. Biasanya kalau orang ubati macam Darul Syifa ke apa misalnya, memang dia akan bersarung tangan. Tapi kalau macam doktor apa tu, tetap je tu sama juga. Jadi maknanya memandang dan bersentuh, tapi di mana tempat yang sakit itu sajalah. Maknanya kalau sekiranya sakit di sini, tapi nya mesti kita buka baju semua sekalinya. Padahal boleh dia di sini lah misalnya lah. Itu dia dapatlah. Maknanya mana tempat yang perlu saja untuk disentuh ataupun dilihat. Sebabnya perkara ini pernah juga terjadi kepada Ummu Salamah. Okay. Ia meminta izin untuk berbekam dan bekam itu dilakukan oleh Abu Tibah. Okay. Jadi maknanya itu boleh kerana hajat. Okay, kerana hajat. Kalau macam macam di ada sebagian negara tu, ia sakit puan itu kebanyakannya yang ia punya pakar itu lelaki bukan pulang bini-bini. Itu kadang-kadang sebagiannya kalau yang itu kan beranak ini salah-salah. Misalnya yang ini laki-laki, mengapa tidak ada yang bini-bini ini itu yang menjadi Tapi dalam keadaan cuma itu sekiranya sudah mana jauh lah dada tu kan. So pada ketika itu dibolehkan kerana hajat. Tapi jangan berlebihan. Okey. Kemudian lagi tapi dengan syaratnya mesti ada mahramnya tu mesti ada mahramnya ketika tu. Dia boleh dada. Dan ketiadaan perempuan yang mengetahui demikian itu. Kalau macam bekam itu lagi dulu
apa namanya ni, yang membuat itu cuma laki-laki saja bang. Jadi terpaksa juga dibekam bini-bini itu tadi ya. Tapi sekarang ini alhamdulillah tukang bekam ini ada juga yang bini-bini sudah kan. Alhamdulillah. Jadi maknanya ketika itu indah boleh kita ni lari kepada tukang bekam laki-laki. Sebab yang bini-bini itu sudah ada tuan. Okey. Kemudian lagi dan demikian lagi harus memandang kerana berjual beli. Kalau berjual beli dia melihat orang itu payah tu ni. Nak tadi lihat bang macam membeli apa ni? Apa ni orang apa saja membeli tudung kan, membeli apakah misalnya. Entah pembeli beli itu payah kan? Maknanya kalau untuk berjual beli itu memang diharuskan tuan. Okey. Kemudian lagi dan naik saksi pun sama juga. Kalau sekiranya ada yang perlu kepada saksi, okey. Saksi maknanya ketika itu boleh memandang rasa itu. Dan belajar pun sama juga. Kalau belajarnya sama juga dengan syaratnya ketiadaan mahramnya yang tahu. Maknanya dibolehkan untuk berlihat di atas macam tadi sekarang ini. Okey, kalau sekiranya tidak ada mahramnya yang tahu untuk mengajar ke dia. Okey. Dan ketiadaan bersunyi pada suatu khalwat. Maksudnya dengan syarat yang lain juga, ia tidak boleh dalam keadaannya tertutup. Ia saja bayangan itu. Yang lain indah. Soal itu sudah dapat. Maknanya mesti dalam keadaan ia terbuka tuan. Dan harus bagi suami memandang akan sekalian badan istrinya. Ini bagi yang suami istrinya. Kalau sekiranya suami istrinya, boleh untuk suami ini memandang akan sekalian badan istrinya. Tetapi makruh ia memandang kepada faraj istrinya itu. Makruh saja, tapi bolehlah makruh. Dan di dalam farajnya itunya terlebih sangat. Tapi kalau melihat apa yang ada di dalam farajnya itunya lebih makruhnya. Jikalau ketika semasa melakukan jima sekalipun. Okey. So hukumnya adalah makruh tu. Dan demikian lagi memandang faraj dirinya dengan ketiadaan hajat. Okey, iaitu makruh juga. Maknanya kalau ia memandang istrinya makruh, ia sendiri melihat dia punya kemaluannya itu pun hukumnya adalah makruh. Kemudian masalah haram berguling dua orang laki-laki atau dua orang perempuan yang bertelanjang keduanya di dalam kain yang satu. Apa tadi dua orang berguling dalam kain satunya. Jadi jikalau tiada bersentuh, walaupun yang tidak ada bersentuh, atau ada ia serta bapanya atau ibunya sekalipun, walaupun ketika itu ada bapa ataupun ada ibunya, dalam kain yang satu-satunya tetap juga haram hukumnya. Okey. Kemudian adapun yang sunat pada berkahwin itu amat banyak, maka setengah daripadanya didahulukan meminang daripada berkahwin. Ini benar-benar yang sunat dalam perkahwinan ini ya. Jadi ia amat banyaknya, maka setengah daripadanya didahulukan meminang daripada berkahwin. Maka sunat ia meminang akan perempuan jika sunyi daripada istri orang. Takkan dia meminang bini orang memang dia dapatlah. Dan juga sunyi daripada iddah orang lain. Maknanya kalau di dalam iddah bini-bini itu, so maknanya ataupun jangan dia dapatlah meminang. Dan jangan sudah ia pinang orang lain yang sudah diterimanya. Maknanya ada seorang orang itu sudah kena pinang dan pinangannya itu sudah diterima. Tiba-tiba ada yang orang ni kan masuk tu lagi meminang, padahal sudah dipinang oleh orang lain awalnya dan sudah diterima. Jadi bermakna haram untuk ia meminang lagi tu. Sebenarnya pinang atas pinangan orang lain, sebab ia boleh menyakitkan hati dan ia boleh menyebabkan kerosakan persaudaraan, merosakkan persaudaraan. Kemudian dan tiada harus disorehkan
jika ada ia di dalam iddah bain. Okey. Jadi iddah bain habis kita tahu, iddah bain ini maknanya yang ia diceraikan, okey, atau ia di dalam keadaan ia sudah bercerai dengan suaminya, okey, dan ia tidak boleh lagi balik semula melainkan dengan akad yang baru. Akad yang baru. Suatu yang dimaksudkan dengan bain. Bain itu pun ada dua, ada yang dikatakan sebagai bain sughra dan ada yang dikatakan bain kubra dan sughra. Dua. Okey. Antaranya yang yang menceraikan istrinya dengan talak 3 sekaligus ataupun berturut-turut. Jadi kalau untuk yang sudah menceraikan bininya selama 3 talak ini, bolehkah ia kahwin semula sama lakinya? Kalau ia sudah menceraikan isteri itu selama sebanyak 3 kali, dia dapat tu sebenarnya untuk ia berkahwin semula sama bininya itu. Melainkan bininya itu mesti kahwin dengan laki-laki lain, dan kahwinnya itu secara sah dan ia telah merasakan kenikmatan bersama, berhubungan intim dengan istrinya itu. Baru setelah itu sekiranya diceraikannya, baru boleh ia kahwin semula. Kalau tidak, putih mata tu. Okey, dia dapat. Pernah terjadi ni, okay, bila seseorang suami itu diceraikannya, kisah benar. Bininya itu diceraikannya dengan talak 3 lagi tu. Okey. Jadi bila sudah diceraikannya, menyesal dan ia kan balik semula arah bininya ni. Tapi masalahnya dia dapat bang, pasalnya sudah mencerai sampai talak 3. Akhirnya dirundingnya orang luar lah, orang Indonesia. Berumur sudah tua sudah. Kau kawin sama bini kuannya, lepas kau tu karena lepas kau kawin karangnya, kau ceraikan lahnya, ceraikan bang. Jadi setujulah orang itu kan, orang ini setuju. Akhirnya berkahwin. Tapi sudahnya berkahwin itu, dapat bini pun muda lawa lagi. Mana mau menceraikan? Dia mau menceraikan bini anak tu bah. Akhirnya, putih mata dah dapat apa? Mana selaginya yang dia menceraikan dah dapat dia kahwin. Untung lainnya ianya. Siapa yang menganukan cuma itu? Itu yang dinamakan sebagai Cina buta. Allah alam apa asal Cina buta ni. Barangkali Cina tu sebenarnya kahwin bakal ya, tapi Cina tu buta kali. Supaya India melihat bahawa bininya ni lawa, ataupun indah ataupun macam mana. Jadi pilih saya Cina yang buta tu nyak kahwin dulunya sama binikunya atau kau ceraikannya. Barangkali lah. Habis itu kan, tahu kan istilah Cina buta tu kan? Itu tu. Mana Cina buta tu disuruhnya orang lain kahwin dengan bininya tu kan. Selepas itu diceraikan supaya membolehkan suaminya yang pertama tu kahwin semula. Itu ia punya itu. Jadi hati-hatilah, jangan sampai yang kita ni terlepas lepas talak itu. Kalau sekiranya sabit, okey, melafazkan talak di luar mahkamah, ada 2 tu ia punya dendanya. Pertama, ia telah melafazkan talak di luar mahkamah. Bermakna talak ni, ia kalau ikut ia mesti dilafazkan di mahkamah. Ia ini boleh luar mahkamah. Tapi sekiranya ia mengakui, ia kena denda itulah. Yang kedua, talak itu memang akan gugur lah.
memang akan jatuh. Kalau sekiranya Indah mengakui, ia telah mengucapkan bah, tapi dia mengakui, gimana tu? Bila habis kita tanya ke mahkamah syariah kan ya. Okey, sebab ia perlu kepada bukti tu. Perlu berbukti. Adakah benar atau tidak? Cuma untuk yang kenyataan itu yang lebih lanjutnya memang ada prosedur-prosedur yang dibuat oleh mahkamah syariah itu, sama ada memang ini boleh ke indahkan ataupun macam mana. Tapi kalau dia dapat dibuktikan walaupun ia benar, maknanya ia memang berdosa lah. Okey, yang suami itu memang berdosa. Okey, kemudian di sana tu tadi ada yang 3 kata, ada yang nombor 3 disarihkan. Qauluhu sarihkan. Jadi maksud sarih di sini ni adalah dikehendaki dengan sarih artinya barang yang memutuskan dengan gemar pada berkahwin. Maksudnya itu terang bah. Okey. Seperti dikatanya apabila selesai indahmunya berkahwin akan dikaunya. Kalau sekarang habisnya kau punya ini, aku akan kahwin sama kau. Bermakna itu adalah ucapan sarih, ucapan yang jelas, nyata. Itu dimaksudkan dengan sarih. Okay. Jadi kalau sekiranya orang kan meminanganinya dalam keadaan macam ini, maka indah harus, okay? Indah boleh dan haram hukumnya. Okay. Jika ia dalam iddah bain. Dan tiada harus disarihkan jika ada ia dalam iddah bain ini tadi ya, ia masih lagi dalam iddah. Dan demikian lagi tiada ta'rid bagi raja'iyah. Ta'rid tadi maksudnya ia simbolik. Okay. Ia indah melakukan benda tu, ia indah menjalankan hasratnya itu secara jelas, okay. Tetapi secara simbolik bagi raja'iyah. Maknanya indah boleh juga kalau sekiranya ia talak raja'i, talak yang boleh dirujuk. Okay. Jadi kita ni kan berguna ke dia misalnya, ada seorang lagi kan berguna ke dia. Jadi ia indah boleh menjelaskan secara sarih memang indah dapat. Itu memang indah dapat. Jangan katakan sarih yang secara ni pun dah dapat bah, secara simbolik ni pun dah boleh. Cuma tidak di sana ada tetapi harus ta'rid. Okay, harus ta'rid. Jadi dalam mana tu ada dalam kurungan bracket ada nombor 4. Dan dikehendak dengan ta'rid tentunya adalah barang yang diihtimalkan, maksudnya yang berkemungkinan, okay, gemarnya bang, maksudnya berkemungkinan ia suka, okay. Dan tiadanya berkemungkinan, maksudnya perkataannya itunya mungkin memberi maksud ia sukakan benda itu, ataupun boleh jadi juga indah. Seperti dikatanya engkau aninya elok lawanya, engkau ani lawanya, atapunnya siapa yang dapat umpama engkau aninya bahwasanya Allah memalukan kepadamu kebajikan. Okey. Jadi maknanya ada simbolik pada sana tu. Atapunnya tiada tinggal engkau ni bujangnya, banyak yang gemar arah muaninya, banyak yang suka. Dadanya habis sidah muani taruh sendirinya, memang taruh orang menyambut kawan dirinya dan lainnya daripada. Maknanya kalau yang itu adalah dikatakan sebagai ta'rid, ia bukan dikatakan sebagai sarih. Kalau sarih nyata ia mengalukan tuan. Kalau yang ini indah, sebenarnya arti masukkan dengan ihtimal itu berkemungkinan ia suka, berkemungkinan ia indah suka. Okey. Jadi sini ni tetapinya harus ta'rid tadi. Kalau raja'i jangan katakan sarih, ta'rid pun indah boleh. Tetapinya dalam iddah orang yang kematian suami, okay, maka harus untuk menta'rid ataupun memberi isyarat secara ta'rid tuan, dan juga iddah bain. Jadi di sini ni maksudnya kalau yang tadi yang bain itu, okay, secara syarih yang ini boleh, tapi secara ta'rid boleh, secara simbolik boleh, secara jelas bagi yang bain dah dapat. Okey. Tapi kalau sekiranya secara simbolik itu boleh, begitu juga dengan perempuan yang kematian suaminya. Dalam iddah kematian suaminya, waktu syariah tu dengan secara syarih tidak boleh, tetapi dengan cara simboliknya tu boleh. Okey. Dan haram meminang atas pinangan orang lain yang sudah diterimanya melainkan dengan izinnya. Kalau sekiranya orang ini sudah kena pinangnya, ada orang lain lagi meminang,
sebenarnya hukumnya adalah haram. Okey, melainkan dengan izinnya, maksudnya melainkan dengan izin orang pertama tu. Banyak. Anunya, aku tu sebenarnya mencuba saja, aku ini terima juga, tapi nya baru tahunya kita ni yang berkawan sama kedai batas rupanya. Yang pertama tu ia meminang, diterima oleh bini-bini tu. Okey, diterima oleh bini tu melalui bapaknya lah tu ataupun siapalah yang anunya. Kemudian datang orang kedua meminang. Jadi yang kedua ni ia minta izin arah yang pertama tu. Aku minta izin meminang anunya, sebabnya sebenarnya yang tunang muatunya ku betulnya, kawanku betulnya, batas hukum kawannya sebenarnya. Sebenarnya masalah tu sebabnya bapaknya tidak tahu yang kami berkawanan ni, misalnya lah. Jadi aku minta izin kami meminang anu. Jadi kalau ketiga tu boleh, tidak masalah. Sama ada ia diterima itu lain cerita. Tapi dalam kes ia meminang itu adalah boleh tu, sebab ia dengan izinnya. Tetapinya jika tiada diperkenankan atau tiada ditolakkan, tiada haram meminangkan dia. Tetapi orang pertama telah meminang, tapi pihak bini belum membagi jawapan sama ada ia akan menerima ataupun ia akan menolak. So masa itu ada orang lain meminang, itu indahlah haram hukumnya tuan, indah haram hukumnya. Dan barang siapa menuntut musyawarah pada yang meminang. Okey, kalau sekiranya ada tu misalnya orang yang maunya, aku ni kan mau tahu banyak pasal si bulan ni ya. Okey. Jadi ia akan mau tahunya, akan berbincanglah, bermusyawarah tuan. Yang berkehendak berhimpun dengan dia, ia menghendaki itu musyawarahnya supaya ia akan kahwinlah sama bini tuan. Maka ketika itu wajib disebutkan kejahatannya dengan sebenarnya. Maknanya siapa yang dituntut untuk bermusyawarah dengan dia ni, untuk berbincang ni, aku akan kahwin sama dia ni, tapi aku pandang kita je pasasional ni. Jadi ketika itu mesti ia memberitahu apa kejahatan ataupun segalanya tadi yang indah baik itulah kepada anunya, kira-kira ni tadi atau kira-kira itulah. Okey. Jadi wajib disebutkan kejahatannya dengan sebenarnya supaya dapat dijauhkan berhimpun dengan dia. Supaya dapat dijauhkan, jangan sampai dong ni bertamulah. Kalau sekiranya memang macam bini-bini itu yang tidak baguskah ataupun laki-laki itu yang tidak bagus tuan. Siapa tertakluk pada siapa yang diminta untuk bermusyawarah tuan. Jadi itu yang dimaksudkan dengan bermusyawarah. Dan setengahnya sunat mendahulukan khutbah daripada meminang, seperti dibacanya. Ini kalau sudah ia dalam proses peminangannya. Jadi kalau sudah ia dalam peminangan ini, sunatnya untuk mendahulukan khutbah. Khutbah ini bukan khutbahnya yang panjang-panjang itu. Maksud di sini khutbah ini adalah dengan bacaan Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah usikum wa nafsi bitaqwallah. Itu saya sebenarnya yang dimaksudkan dengan khutbah pendeknya ya. Jadi kemudian maka katanya amma ba'du wa qad ji'tukum khatiban karimatakum fulana. Adapunnya kemudian daripada itu, maka sesungguhnya datang aku akan kamu aninya sebab meminang kemuliaan kamu. Kemuliaan sana itu maksudnya adalah anak perempuannya itu kan, si Anu. Okey. Kemudian maka membaca khutbah oleh wali. Tadi orang meminang itu membaca anu. Kalau tadi sini apa kan seluruhnya kalau orang meminang? Cuma tu kan. Cuma ada kita ni. Macam-macam lah, menungkat gelagar lah, anu lah, apalah. Kami datang aninya, biasanya adalah ia punya ada tu. Apa tujuan habis kita datang ni? Cuba habis kita jelaskan dulu. Bagus pulang sebenarnya tu, bukannya menyalahi. Cuma kalau ikut yang di sini aninya, yang sebaiknya ia hendaklah didahulukan dengan khutbah itu tadi. Okey. Jadi khutbahnya itu adalah Bismillah walhamdulillah tadi itulah. Itu dulu baru beritahunya. Okey. Sebenarnya kedatangan kami kemarin ini adalah untuk meminang anak kita yang bernama sekian bin sekian. Jadi itu ia punya adalah
Jadi maknanya ini kalau boleh kita ni amalkanlah sebab ia adalah merupakan sunnah. Okay. Kalau kita ni tidak mengamalkan pun atau tidak membuat tidak pernah ada apa-apa. Tapi sebaiknya ada lebih baik kalau kita ni buat semua itu. Okey. Jadi setelah diberitahunya tujuannya ia datang hari sekian, maka dijawab oleh wali ni. Ia pun menjawab dengan baca khutbah itu tadi itu juga sama juga tu. Tatkala membaca khutbah oleh wali pula seperti dahulunya, kemudian katanya lastu bimarghubin anka. Okey. Tiada ku gemar daripada kamu jika tiada ia perkenankan. Jadi maknanya kalau ia akan menjawab punya, ia akan menjawab dengan kata-kata khutbah tadi itu bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah usikum wa nafsi bitaqwallah. Kemudian bagi beritahunya aku indah berkenannya. Kalau di sini ni direct kan ya. Kalau kita ni kalau sekiranya macam ia dia kena terima apa kan ucapannya? Habis kita yang berpengalaman. Gimana? Ada orang datang masuk Meminang, kemudiannya ia tidak berkenankan siapa ni. Okay. Gimana caranya ia akan menjawab tu? Biasanya gimana? Anda dapat kita sharekan. Apa alasan-alasan macam mana tu? Mungkin belum bersedia. Ada yang pernah ada pengalaman kah, macam manakah? Anak buah kah, anak sendiri kah, ataupun apa misalnya. Jadi kalau macam di sini ni direct pulang ya, last time menggunakan ni artinya aku tidak setujulah, cuma tu lebih kurang. Okey, tapi kalau tadi biasanya barangkali kali ya. Ini masih lagi belajar kah, kalau masih belajar tu kali ya. Ataupun ini belum lagi bersedia untuk ni. Sudah dianukan pun macam belum lagi barangkali cuma tu lah. Cuma kadang-kadang benda tu macam kalau ia jadi satu adat arah tani, memang memahami bahawa tu kena tolak. Okey, tak masalah. Tapi kalau sekiranya ia tidak faham, majal juga gitu. Tidak. Dan orang indah tahun depan kan, indah bulan depan kan tu, 3 bulan setelah tu kali. Datang lagi. Okey. Jadi ada ia punya kaedah-kaedahnya kan. Okey. Kemudian lagi dan sunat membaca khutbah tatkala akan akad seperti membaca walinya atau suaminya atau yang lainnya. Okey. Daripada keduanya, maksudnya kalau sekiranya walinya itu sendiri yang mengahwinkan, okey, sunat untuk ia membaca khutbah yang lainnya ni lagi ya, ataupun suaminya ataupun lainnya. Lainnya itu maksudnya lain daripada keduanya itu kalau sekiranya ia ada wakil. Kalau kita ni sini budaya kita ni yang mengahwinkan siapa kan? Berwali kepada hakim. Boleh kan wali kepada hakim? Mana dapat? Kalau sekiranya ada bapaknya mesti kepada bapaknya ataupun kepada adik-beradiknya. Tapi jarang sekali yang mengahwinkan itu adalah bapaknya sendiri kan? Kalau ikut yang sebenarnya yang sebaiknya mengahwinkan itu adalah bapaknya itu sendiri. Jadi untuk proses itu boleh habis kita tanya kepada siapa yang habis kita yang juru nikah lah. Ya, diorang tahu tu apa yang perlu diisi borangnya, yang mana satu. Sekiranya bapaknya itu sendiri yang mengahwinkan anaknya tu, itu adalah lebih baiklah. Okey. Tapi kalau kebiasaannya ia akan berwakil kepada imam atau kepada juru nikah itulah. Sebab tu juru nikah tu akan beritahunya yang aku nikahkan di kaunya akan fulana-fulana, yang berwakilkan akan aku punya. Ia akan berwakilkan yang beritahu tu. Sebabnya ia sebagai wakil. Jadi ia yang akan menikahkan anak orang itu tadi ya. Okey. Jadi maka inilah lafaz khutbahnya, alhamdulillah bihamdihi wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ini yang biasa kita dibaca dalam khutbah sembahyang
Jumatnya sebahagiannya, tapi selepas itu indah pulang awal-awal saja. Oke. Jadi sehingga pada 1, 2, 3, 4, 5 5 daripada bawah lepas garisan itu. Oke. Ada jumpa? Dan demikian lagi sunat bahawa berkata wali atau lainnya sebelum lagi ia akad nikah dengan ucapannya uzawwijuka ala amrillahi bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin biihsan. Jadi ini pun sebenarnya kalau ia wakilan atau biasanya juru nikah, ia sendiri pun yang akan membaca yang ini. Kalau kebiasaannya dalam nikah, soal ini memang dibacakannya. Kalau memang bapaknya sendiri, bapaknya lah yang akan membacakan yang itu. Yang mana artinya ku kahwinkan dikaunya atas barang yang disuruh oleh Allah Ta'ala dengan dia, daripada memegang dengan ma'ruf atau engkau lepaskan dengan kebajikan. Okey. Dan sunat menyebutkan isi kahwin pada ijabnya dan kabulnya. Maknanya dua-dua, ijab pun disebutkan dan kabulnya itu pun disebutkan juga maharnya tu. Seperti ia berkata, yakni wali ataupun lain daripada wali itu, misalnya wakilnya yang mengakadkan nikah itu, ia akan mengatakan zawwajtukaha bikadza, aku kahwinkan akan dikaunya akan dia dengan isi kahwin sekian. Maka jawab apa tu? Jawab Hobinya Mempelai. Jawab mempelai. Jawab mempelai. Okay. Jawab mempelai artinya qabiltu nikahaha ala hadha sadaq, aku terima akan nikahnya atas isi kahwin ini. Okay. Jadi bermakna ia telah menerima nikahnya itu tadi ya. Dan jika berkata yang mengakadkan nikahnya, aku kahwinkan dikau akan dia dengan isi kahwin 1000 dirham, maka jawab mempelai, aku terima, aku terimakan kahwinnya dan tiada disebut isi kahwinnya ini, maka sah kahwinnya, tetapi tiada wajib mahar musamma dan wajib mahar misil jua. Wallahu a'lam bishawab. Yang itu akan kita sambung pada kuliah minggu hadapan insyaAllah. Jadi untuk malam ini setakat itu saja. Kita akhiri saja dengan baca surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-'asri innal insana lafi khusr illa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.